राम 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 सर्वेभ्यः हृत्पूर्वकनमस्काराः. Welcome to class 89 of Learn to Chant Bhagavad Gita webinar. So we are probably just 2 to 3 classes away from completing all the 18 chapters of the Gita, which we began exactly 2 years ago in April 2019. So request all of you to attend the last few classes which are remaining, where we are going to be learning in the Anucharanam mode. So we have received quite a few registrations for the assessment. So please start preparing. And after we complete all the 18 chapters, that is 2 to 3 classes from now, I will also send out an email. We will have mock tests in the class itself at the same time and in the same GoToWebinar, this particular platform which we are using. So in this platform itself, we will have mock tests. Of course, here video cannot be enabled for the panel, for the participants in the assessment. However, in the final assessment, you will have to enable your video. That will mostly be on Zoom. We will send you the details. Mostly, like I said, in the first or second week of June. So the concrete details will be shared with you soon. Please start preparing. And I will also send you the schedule for the mock tests. Those who want, it is not that everyone who takes part in the assessment should take a mock test, but if you want to get a feel of how you would be assessed, then you could register for the mock test, and you could assess yourself, and also I can tell you where you have to improve. So let us begin. As usual, I will be having a quick recap of the verses we learned in the last class, and then we will proceed to learning the verses for today. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे, न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं, देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं, देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं, व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम्, अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम् अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। नमोऽस्तु ते व्यासविशालबुद्धे, फुल्लारविन्दायतपत्रनेत्र, येन त्वया भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुल्लङ्घयते गिरिं, यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। सर्वोपनिषदो गावः दोग्धा गोपालनन्दनः, पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं, विश्वाधारं गगनसदृशं
मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुन्वन्ति दिव्यैस्तवैः वेदैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैः गायन्ति यं सामगाः ध्यानावस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनः यस्यान्तन्न विदुः सुरासुरगणाः देवाय तस्मै नमः। धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्सवः मामकाः पाण्डवाश्चैव किमकुर्वत सञ्जय। ॐ श्री कृष्ण परमात्मने नमः। अथ अष्टादशोऽध्यायः मोक्षसंन्यासयोगः। अर्जुन उवाच सन्न्यासस्य महाबाहो तत्त्वमिच्छामि वेदितुम् त्यागस्य च हृषीकेश पृथक् केशिनिषूदन। We'll start from 41st verse. That is ब्राह्मणक्षत्रियविशां शूद्राणां च परन्तप कर्माणि प्रविभक्तानि स्वभावप्रभवैर्गुणैः शमोदमस्तपः शौचं क्षान्तिरार्जवमेव च ज्ञानं विज्ञानमास्तिक्यं ब्रह्मकर्म स्वभावजम् शौर्यं तेजो धृतिर्दाक्ष्यं युद्धे चाप्यपलायनम् दानमीश्वरभावश्च क्षात्रं कर्म स्वभावजम् कृषिगौरक्ष्य वाणिज्यं वैश्यकर्म स्वभावजम् परिचर्यात्मकं कर्म शूद्रस्यापि स्वभावजम् स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिं लभते नरः स्वकर्मनिरतः सिद्धिं यथा विन्दति तच्छृणु यतः प्रवृत्तिर्भूतानां येन सर्वमिदं ततं स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिं विन्दन्ति मानवाः। क्षम्यताम्। यतः प्रवृत्तिर्भूतानां येन सर्वमिदं ततं स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिं विन्दति मानवः। श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वभावनियतं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम् सहजं कर्म कौन्तेय सदोषमपि न त्यजेत् सर्वारम्भा हि दोषेण धूमेनाग्निरिवावृताः असक्तबुद्धिः सर्वत्र जितात्मा विगतस्पृहः नैष्कर्म्य सिद्धिं परमां सन्न्यासेनाधिगच्छति सिद्धिं प्राप्य
युक्तो यथा ब्रह्म तथाप्नोति निबोध मे समासेनैव कौन्तेय निष्ठा ज्ञानस्य या परा. Okay, let us start with the 51st verse. Charu, please unmute. बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः धृत्यात्मानं नियम्य च धृत्यात्मानं नियम्य च धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च रागद्वेषौ व्युदस्य च रागद्वेषौ व्युदस्य च. उत्तमम्. Here please note buddhya dha is mahaprana, vishuddhaya dha again mahaprana yuktaha, dhrityatmanam dhr is mahaprana, dhrityatmanam niyamya. You could combine the sandhi here and chant it as dhrityatmanan niyamya. So dhrityatmanan niyamya cha shabdadin vishayams tyaktva. The anuswara has to be chanted completely. शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च. बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः धृत्यात्मानं नियम्य च बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः धृत्यात्मानं नियम्य च बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च. Here cha both are Harasva, that is, please do not prolong it. They are short letters. Buddhya vishuddhaya yuktah dhrityatmanan niyamya cha shabdadin vishayams tyaktva ragadveshau vyudasya cha. बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च. Uttamam. Next one also. Ishu, please continue. Vivikta sevi lagvashi. विविक्त सेवी लघ्वाशी विविक्त सेवी लघ्वाशी यतवाक्काय मानसः यतवाक्काय मानसः यतवाक्काय मानसः ध्यानयोगपरो नित्यम् ध्यानयोगपरो नित्यम् ध्यानयोगपरो नित्यम् वैराग्यं समुपाश्रितः वैराग्यं समुपाश्रितः
वैराग्यं समुपाश्रितः Please note Laghvashi, Gha is Mahaprana here, and Dhyana, Dha is Mahaprana. Vivikta sevi Laghvashi, Yatavakaya Manasah. विविक्तसेवी लघ्वाशी यतवाक्कायमानसः विविक्तसेवी लघ्वाशी यतवाक्कायमानसः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः. ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः विविक्तसेवी लघ्वाशी यतवाक्कायमानसः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः. विविक्तसेवी लघ्वाशी यतवाक्कायमानसः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः. उत्तमं चारु, धन्यवादाः. Next one, Neha, please unmute. अहंकारं बलं दर्पं अहंकारं बलं दर्पम् अहंकारं बलं दर्पम् कामं क्रोधं परिग्रहम् कामं क्रोधं परिग्रहम् कामं क्रोधं परिग्रहम् विमुच्य निर्ममः शान्तः विमुच्य निर्ममः शान्तः विमुच्य निर्ममः शान्तः. Here it is nirmamah shantah. So all of you please note visarga followed by sha. Vimuchya nirmamah shantah. विमुच्य निर्ममः शान्तः विमुच्य निर्ममः शान्तः. ब्रह्म भूयाय कल्पते ब्रह्म भूयाय कल्पते ब्रह्म भूयाय कल्पते. Here ahankaram balam darpam. You could combine the sandhi and chant it as balan darpam. Similarly, kamam krodham. You could combine the sandhi and chant it as kamam krodham instead of kamam krodham. Dha is mahaprana, parigraham. Vimuchya nirmamaha shantaha. Visarga followed by sha. Please combine the sandhi and chant it as nirmamah shantaha. So an extra shil is heard before the sha. So the visarga, it combines and then we have the sandhi rule applying and we get nirmamah shantaha. So please chant that sh clearly. Nirmamah shantaha. Brahma bhuyaya kalpate. Bha mahapranaya. अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहम् अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहम् अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहम्. विमुच्य निर्ममः शान्तः ब्रह्म भूयाय कल्पते विमुच्य निर्ममः शान्तः ब्रह्म भूयाय कल्पते विमुच्य निर्ममः शान्तः
ब्रह्म भूयाय कल्पते. Please note all of you the pronunciation of this word. It should be pronounced as nirmamah. It shouldn't be ni. The dirgha shouldn't be heard because there is no dirgha there. So please do not chant it as nirmamah. Please clearly chant it as nirmamah. Once again, the entire verse. Ahankaram balam darpam kamam krodham parigraham विमुच्य निर्ममः शान्तः ब्रह्म भूयाय कल्पते. अहङ्कारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहं विमुच्य निर्ममः शान्तः Once again, ब्रह्म the sha more clearly. Yes, ma'am. अहङ्कारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहं विमुच्य निर्ममः शान्तः ब्रह्म भूयाय कल्पते. Tamam, please note all of you the pronunciation of this word nirmama shantah. Okay, next one also Neha. ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा. This here it is a visarga followed by pa, so we get what we call upadhmaniya, as you all will already be aware by now. So the way it is pronounced is Brahma Bhuta Prasannatma. So instead of the visarga, it should be heard as Brahma Bhuta Prasannatma. Neha, please note that. Brahma Bhuta Prasannatma. ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा. न शोचति न काङ्क्षति न शोचति न काङ्क्षति न शोचति न काङ्क्षति. समः सर्वेषु भूतेषु समः सर्वेषु भूतेषु समः सर्वेषु भूतेषु. Again, the sa should be heard there. It becomes a visarga sakara sandhi. So samas sarveshu bhuteshu. समः सर्वेषु भूतेषु समः सर्वेषु भूतेषु. Madbhaktil labhate param. मद्भक्तिं लभते पराम् मद्भक्तिं लभते पराम्. Yes. So here please note all of you. I already told you this. Brahma bhutaha prasannatma. Visarga followed by pa. So it is Brahma bhuta prasannatma. So bha is mahaprana. Please note. Na shochati na kankshati. T is a short letter. So please do not prolong it. Samaha sarveshu bhuteshu. Here we have to combine the sandhi visarga sakara. So instead of samaha, we chant it as samas sarveshu. Extra s is heard. Samas sarveshu bhuteshu. U. Again, it is a short letter. Mad bhaktim. Bha is mahaprana. Bhaktim labhate. You could either chant it as mad bhaktim labhate or combine the sandhi and chant it as mad bhaktil labhate. Both are correct. Labhate param. ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति. ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति. ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति.
समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम् समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम् समः सर्वेषु भूतेषु Could you make मद्भक्तिं that samah sarveshu clearer? Samah sarveshu bhuteshu. समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम् समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम्. Okay, now the entire verse. Brahma bhuta prasannatma na shochati na kankshati samah sarveshu bhuteshu madbhaktin labhate param. ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम्. Uttamam. Dhanyavadaha Neha. Next one, Vihan. Ram ma'am. Ram. Please share your camera if possible, Vihan. Okay, ma'am. Bhaktya mamabhijanati. Bhaktya mamabhijanati. Bhaktya mamabhijanati. Yavan yaschasmi tatvatah. यावान्यश्चास्मि तत्त्वतः यावान्यश्चास्मि तत्त्वतः Tato man tatvato jnatva. ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा Vishate tadanantaram. विशते तदनन्तरम्. Yes, so here bha is Mahaprana, bhaktya. Mam abhijanati. Bha is Mahaprana. Yavan yaschasmi tatvatah. Tato mam tatvato. So, here tato mam tatvato, you could combine the sandhi and chant it as tato man tatvato instead of mam. Instead of anuswara completely, you could chant it as tato man tatvato jnatva vishate tadanantaram. Bhaktya mamabhijanati yavan yaschasmi tatvatah. भक्त्या मामभिजानाति यावान्यश्चास्मि तत्त्वतः भक्त्या मामभिजानाति यावान्यश्चास्मि तत्त्वतः Tato man tatvato jnatva vishate tadanantaram. ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा विशते तदनन्तरम् ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा विशते तदनन्तरम्. Tamam. Now the entire verse. Bhaktya mamabhijanati yavan yaschasmi tatvatah tato man tatvato jnatva vishate tadanantaram. भक्त्या मामभिजानाति
यावान्यश्चास्मि तत्त्वतः ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा विशते तदनन्तरम्. Uttamam. Next one also Vihan. Sarva karmanyaphi sada. सर्वकर्माण्यपि सदा सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः. कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति. मत्प्रसादादवाप्नोति मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम्. शाश्वतं पदमव्ययम् शाश्वतं पदमव्ययम्. उत्तमम्. सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः. सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम्. मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम् मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम्. Yes, very good. All of you please note here madvyapashrayah. Note the pronunciation. Madvyapashrayah. V and ya and da. All three letters should be heard. Madvyapashrayah. Matprasadadavapnoti. T is short. So short letter. Please do not prolong it. Shashvatam padamavyayam. Sarva karmanyaphi sada. कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम्. सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति पदम शाश्वतं पदमव्ययम्. उत्तमम्. Okay. धन्यवादाः. Vihan, your camera positioning was very good. Very clearly visible and very well positioned camera. Thank you, ma'am. धन्यवादाः, ma'am. Next issue. चेतसा सर्वकर्माणि. चेतसा सर्वकर्माणि चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः. मयि सन्न्यस्य मत्परः मयि सन्न्यस्य मत्परः बुद्धियोगमुपाश्रित्य. बुद्धियोगमुपाश्रित्य बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव. मच्चित्तः सततं भव मच्चित्तः सततं भव. So here please note chetasa sarvakarmani. Ni is a short letter. Please do not prolong it. Mayi sanyasya matparaha buddhi yoga mupashritya. Dha is mahaprana here.
Buddhi yogam upashritya. Here again is short, so please do not prolong it. Short letter. Machittaha satatam. So when you combine the sandhi, it becomes machittas satatam. Visarga sakara. Machittaha satatam. Instead of visarga, you get s. Machittas satatam bhava. Bha is Mahaprana. Va is again a short letter. So please chant it as a short letter without prolonging it. Chetasa sarvakaramani mahi sanyasya matparaha. चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः Buddhi yogamupashritya machittas satatam bhava. बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव. चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव. Uttamam. Next one also issue. Machittas sarvadurgani. मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि Matprasadat tarishyasi. मत्प्रसादात् तरिष्यसि मत्प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि नश्योष्यसि विनङ्क्ष्यसि नश्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि. Yes, so this is a bit of a tongue twister here. Machittaha sarvadurgani. Here visarga followed by sa. Machittas sarvadurgani. We combine the sandhi. Here ni, please note, do not prolong it. Matprasadat tarishyasi. C is again short. Atha, tha is Mahaprana. Chetvamahankarat nashroshyasi. Please note the pronunciation very clearly, all of you. Nashroshyasi. So, sa, sha, sha, all three letters are there in this word. A perfect word for you to understand the pronunciation of each letter. Each of these, sa, sha, and sha. Nashroshyasi. Only this is sa, this is sha, this is sha. Nashroshyasi. Vinangshyasi. Here again there is a ksha here. Vinangshyasi. C is also short. So please do not prolong it. We'll repeat again. Machittas sarvadurgani matprasadat tarishyasi. मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात् तरिष्यसि मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात्
न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि उत्तमम् इषु धन्यवादाः नेक्स्ट वन सुवर्णा सुदगोनी भगिनी यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे न योत्स्य इति मन्यसे मिथ्यैष व्यवसायस्ते मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान्नियोक्ष्यति उत्तमं भगिनी यदहङ्कारमाश्रित्य य is a short letter please do not prolong न योत्स्य इति मन्यसे मिथ्यैष व्यवसायस्ते please note the pronunciation tha is mahaprana and मिथ्यैष व्यवसायस्ते prakritiस्त्वाम here anuswara followed by na. You could combine the sandhi and chant it as prakritisvan niyokshyati or complete anuswara is also correct. Yadahankaramashritya nayotsya iti manyase. यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान्नियोक्ष्यति मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान्नियोक्ष्यति मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान्नियोक्ष्यति. Here please note the pronunciation of this word niyokshyati yadahankaramashritya nayotsya iti manyase मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान्नियोक्ष्यति यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान्नियोक्ष्यति. उत्तमं भगिनी. Now next verse also स्वभावजेन कौन्तेय स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा कर्तुन्नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत् उत्तमं भगिनी. स्वभावजेन भ is mahaprana, kaunteya ya is short letter, nibaddhaha mahaprana, nibaddhaha svena. When you combine the sandhi it becomes nibaddhasvena karmana
Kartum nechasi. You could combine the sandhi and chant it as kartun nechasi. Cha is Mahaprana. Yan mohat. Karishyasya. Karishyas. There are 2 years. Please note that. Karishyasya vashopi. This is a avagraha chinha, denotes purva rupa sandhi, but we do not chant that. We chant it as karishyasya vashopi tat. So we will repeat again. Svabhavajena kaunteya nibaddhasvena karmana. स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत्. कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत् कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत् स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत्. स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत्. उत्तमं भगिनी. Well chanted. धन्यवादाः. Next one, Priyadarshini Bhagini. ईश्वरः सर्वभूतानां ईश्वरः सर्वभूतानां ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति. हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति तिष्ठति ठ is महाप्राणा. तिष्ठति हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति भ्रामयन् सर्वभूतानि भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया यन्त्रारूढानि मायया. Beautiful verse, this and the next one. Maybe next class, while starting, I will just give you a brief explanation. Ishvaraha sarvabhutanam. When you combine the sandhi, it becomes Ishvara sarvabhutanam. Bha is Mahaprana. Hriddeshe Arjuna tishtati. That is the splitting. This is avagraha chinha, S-like sign. Instead of a, you get that. But we do not chant that. So Hriddeshe Arjuna tishtati. Only this tha in the middle is Mahaprana. Ti are alpa pranas. Do not say thi. It is tishtati. Only shtha is Mahaprana. Brahmayan sarvabhutani. 2 Mahapranas here. Yantrarudhani. Dha is Mahaprana. Mayaya. Ishvara sarvabhutanam. Hriddesherjuna tishtati. ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया
भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया Uttamam. Next one also, Bhagini. We will stop with this. This is the last verse for today. Then a quick recap, and then we will meet in the next class. Tameva sharanam gaccha. तमेव शरणं गच्छ तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत. सर्वभावेन भारत सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परां शान्तिम्. तत्प्रसादात् परां शान्तिं तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम्. स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् Yes, so here tameva sharanam gaccha. Sharanam gaccha. You could combine the sandhi and chant it as sharanam gaccha. Cha is mahaprana. Sarva bhavena. Bha is mahaprana. Bharata. Bha is again mahaprana. Tat prasadat param shantim. Sthanam. Stha. Here tha is mahaprana. Prapsyasi. Please note p, s and ya. Prapsyasi. शाश्वतम्. तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत. तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम्. तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् Tamam. Now the entire verse. Tameva sharanam gaccha sarvabhavena bharata tat prasadat param shantim sthanam prapsyasi shashvatam. तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् Uttamam Bhagini. Now all the verses which we learned today, a quick recap. Like I said, in the next 2 classes we will be completing. So all of you please attend, especially those who have attended regularly, and please tell others also. The last 2 classes of learning, please attend the next class and the week after that. After that will be mock tests and then the assessment. Buddhya vishuddhaya yuktah धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीन् विषयांस् त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च विविक्तसेवी लघ्वाशी यत वाक्
काय मानसः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः अहङ्कारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहं विमुच्य निर्ममः शान्तः ब्रह्मभूयाय कल्पते ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम् भक्त्या मामभिजानाति यावान् यश्चास्मि तत्त्वतः ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा विशते तदनन्तरम् सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम् चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतिस्त्वान् नियोक्ष्यति स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत् ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् यत्र योगेश्वर कृष्णः यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूतिः ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम. Okay, so hope all of you have registered for the assessment. Like I announced in the last class, we are starting a new webinar this Ugadi, that is on 13th. So, Sarvebhyaha Ugadi Parvanaha Shubhashayaha. Happy Ugadi to all of you. From Ugadi to Sri Ramanavami, 9 days, they are called Vasanta Navaratri. So it's a very auspicious time, and we are going to learn Sri Raghuvira Gadyam of Sri Vedanta Deshikacharya. It is a beautiful Gadyam, wonderfully flowing prose, a Sankshipta Ramayanam, that is a succinct description of Srimad Ramayanam. So please register for this webinar starting this Tuesday. So it is for 9 days, just for an hour, 4 to 5 every day. As usual, we will be sharing the script, etc. With you. And if the timing doesn't suit you, please do register, because you could access the recordings and the presentation on our course page. And as usual, it will also be uploaded on YouTube. Sundar Rajan Mahodaya, yes, I have discussed it with our other partners in Vyoma, and we are yet to come up with the suggestions, etc. So as we still have time, we will probably have a valedictory at the end after the assessment and after the results are out. So on that day, maybe we could think of this. So I have already sent an email regarding this, and we have discussed it. Once we finalize it, I will definitely let you know.
Any more doubts you could ask me. Now we will, as usual, conclude with Shanti Mantraha. Usha Vishwanathan Bhagini, yes, it is a fresh registration in the sense that you will have to register separately for Raghuveera Gadyam course. This Gita webinar registration will not hold good for that, but you could register with the same account which you have on Sanskrit from Home. So you could use the same login ID and password, but you will just have to click on the register button. So that is how you register for any other course. I hope that's clear. Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayaah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Sarvebhyah namaskaraha. Thank you very much, and thank you to all our panelists for assisting so effectively. So 2 more classes of learning, please do attend, all of you, and we will complete in the next 2 weeks. Dhanyavadaha. Punar Milamaha.